Nziza ndenda kubwira nukuri nakubesha urukundo ngukunda mana antwanya sinzi umuntu yorusigura nguma nishaka buri kanya tuvugana omenga twoba kumwe buri kanya ariko nuko nyene ngo umenga ntibyoshoboka buri kanya uko tavyizi wewe ngira ngo canke nawe ntunkunda J'avais. Sha nanje ndaryohewe vraiment. Gusa ndawukumbuye kandi cyane vraiment. Be, I miss you. J'avais na urankumbuye. Okay, bisous. Musubije. Babe. Be. Uyu mwana ko ravugana nini? Shini tuko tuvugana mugenzi wanje ari muri ville kandi bakunda mukumbuye gusa just bisanzwe gusa twe guhura. Mugenzi wawe? Ya mama Roy. Mugenzi wawe? Yego Ben mugenzi wanje twaba duhe muri ville. Urashobora kuniza telefone yawe? Babe, please. Can you give me your phone? Babe, please. Babe. Sindiko niyumvisha ibintu ari gukura minore. Babe, I'm so sorry. Ni mugenzi ko turavugana, babe, please. Uyu muntu ni? Babe, ni umugenzi wanje nabikubwiye ariko. Ndashaka kumbwira uyu muntu ni? Babe, I'm sorry. Ni umugenzi. I'm sorry. Maruyo gatatu wambwiye umuntu ni inde? Rimwe. Kabiri, uyu muntu ni inde? Uyu muntu ni inde? Babe. Okay. Ndamuvuge babe. Ntushaka kundukirisha sivyo? Uyu mwanya afite urugendo. Ndashaka kumbwira. Babe, shut up! Ndakeneye ko ndakunyora. Hakira telefone yawe. Ariko urakoze kunyereka ivyo bintu. Babe, I'm sorry. Babe, ndagusabye. Ndakura. Urazi ko ndagukunda kandi cyane. Cyo ndabizi kana nanje ndazi kubitsi. Gusa mfite ikibazo cyo mu rugo. Umugabo wanje agenda ijoro agatayenda ijoro. Ntabona umwanya wo kunyitaho. Baca bituma nimba ibe twahozemo bikantera kwifuza yuko twobana. Sheri. Je bintu uri kuravuga nibyo twaciye mu bintu byinshi byiza bitwibutsa kahise kacu. Ariko kibazo kihari ubivuze ni trop tard byaramaze kurenga igihe umva ko bitokora nyine ndumva ko bitosha umugabo basi none nkurike nanje ndi jenyine sheri ndagusabye tubane n'umugabo ndamureke ico je numva no kubwira ni kimwe
uwo mwanya uvuze ngo tubane ntigikunda kuko ufise uwo mubana ufise umugabo mubana kandi nanje nivyo kunda konza ko tubana ufise undi mugabo urumva ariko ntamwenyemereye hariho inzira imwe gusa sivyo twocishamo hama ibintu bigakunda apana ivyo kwica umugabo wanje jeje nshaka kubwiye iyo nzira twiciyemo nta kumwica nta divorce kandi iyo nzira nta kintu kibi tumukorera ugiye mbwira nta kibazo shino ntubizi mbwira dukora iki hari umugabo wawe akora iki ya musafari yama yagiye ntabaringa ibaze yuko umugabo wanje agenda isafari akamara y'umwaka n'igice hafi imyaka 2 ndi mu nzu ya jenyene nahagaruka akaca byuka ijoro agenda akakwenda ijoro urumva ibyo byenze bishobora okay uburiza renda kubwira ikintu kimwe mu mwanya tubitegure hama nkwereke icyo dukora byo kunda ko tubana neza cyane kandi byihuse kuko divorce vyosaba umwanya muremure tugateba muga dukoresheje iyi nzira cyoca binyaruka Uziko noryoherwa Sheri bimeze gute babantu gute bo nari navuganye nawe yarambye ko umwanya agombatse ariko nibaza ko badateba babwisanga pino ubwo hinge banze ndaba telefone ubu yani mwana none kuntu bahamagara ikibazo cyuko gusa ushobora kutahamenya Allô? Oui. Mugeze hehe mwatevye? Sawa. Oya muzoba mushitse. Nibaze ko n'uburyo muzoba muri kumwe. Aho ni sawa nimba munzananye. Okay. Sawa turabategereje. Sawa. Sheri bimeze gute Ngo baraje. Kandi ahari bo twarindire rero washike ariko uretse ikindi kintu nzogenda neza kandi hose birapanze ariko nibaza ko bishobora kuba biziheza ni bo ariko ntibisabe Sawa. Sawa. Karibu waje. Sawa. Karibu. Shiri. Aba ni bamwe nakubwira. Nshaka ko dukorana cya kintu. Kugira ngo ijya diri tugomba gupanga igende neza. Karibu cyane. Yego. Rero uyu mutipe turamaze gukorana byinshi kandi azi ko niyidira ashobora kuyidufasha kandi ntihagire ikintu na kimwe kigaragara ko ari amakosa twakozemo sawa hamujya mukobwa nawe yarambwiye ko basanzwe bafashanya ujya n'umuhaka ujya nawe n'umuganga aba rero nibo tugomba gukorana yego nibaze ko mubimenyereye cyane shana nzoga y'Abraham ha muganga nawe jewe ku bijyanye nanjye no kumenya igihe yagiriye mu bitaro aho yapfiriye yarinjiye muri morgue bon muri make ni d'acte de décès oya barabimenyeye ndabizi vraiment ujya mutipe dukoranye igihe kitari gito kinibaza ko bizogenda neza antuka bizogenda neza mbega muzoca mu biduhajyari bon aho mubwe mubonera vraiment nta kibazo jeudi ni bon nta kibazo bon jeudi naho nyine nta kibazo kwa ni juste formulaire tututa rero nibaza ko mwoca mutunyarukiriza jeudi tukabiraho nta kibazo
ya je nibaza yuko nk'ikidodo pour moi ni ibintu bisanzwe naho hobe ejo umuntu yobiba mukora kwa musa amafaranga gusa nta kindi wa amafaranga nta kibazo amafaranga arahari ntimugire ikibazo na kimwe gusa nibaze ko bizoyibanga bro ya nibanga pensiyo bitamenyekana ibanga ryacu mwebwe na twebwe yego sawa yego byari ibyo merci beaucoup nawe mwakoze muzoca muza mubiza sawa sawa yego Freddy sawa nta kibazo Allo? Huje nashitse ndi ngaha mwanikira amashuka. Nyaruko cyo wansanga. Sawa. Sawa. Sawa? Rukomeye. Eko ni bon hewe nizeye ko attestation zose wayikoze. Narayikoze. Yizane none je byose ubivyo nje naje kubikora. Umviza hari umuntu twari kumwe hariya muri bureau hinge nje kuraba ko yavuye naye nase kuyizana kugira. Hinge gatoye didira gato ntagato. Nyarutse. Urabona rero ubu naratesheje ko nikidodo ubu na risk birimo. Fresh ahubwo nyaruka utugende hakiri kare. Rero tugende ubunyene. Ubunyene. Mviriza hinge nje gukuri itaburiye n'isteto ndaje nugaje tugende. Fastisha tugende. Hama ivyo mwadutumye twabiza? Turabe none. Okay. Ni? Sigaye no kuzana amafaranga. Zingura tura. Okay. Shiri. Daba dukoresha umwanya. Arakwiye? Yego arakwiye nayibonye.
amafaranga urareka kwiye. Nibaza ko musanze bimeze neza. Yego. Ça? Ok, merci beaucoup. Je mbona ari sawa. hamwe nusanga iriko birabera hano ubifisemo uruhara nutudakurimba Be. Sindiko niyumvisha ko ibintu ari gukuramo inkorera. Ndasubira ngo uyu muntu ninde? jewe ahubwo nawe urondera nde ngaho. Shiri. Takuzaniye amazi. Umwaka wose, umwaka n'igice, hafi imyaka 2 atari nga. Ni yaje naho. 5 di mata bagiye, 3 di mata batashe. Shut up. Takeneye ko ndakumyora. hewe inyuma y'inyungu haza akanyarira ndagiye aho yapfiriye yarinjiye muri morgue bon muri make ni accident de décès. Abantu je babikoze nganda bazi neza Baze nande, urabizi neza. nkeneye umbwire ingene wubahutse kuja kumufutisha mu bantu bapfuye kandi akiri umuzima. aho gutinya umugabo akubwiye ko akwanga uzotinya umugore akubwiye ko agukunda.